Indlela yokongamela isifo seswekile. Izinto ezisixhenxe zokukhathalela impilo yakho. Jonga iswekile yegazi. Jonga amanqanaba akho kabini ngemini. Yazi amanani akho. Gcina ulawulo olufanelekileyo. Jonga ubungakanani beswekile. Jonga ubungakanani bokonyuka kweswekile. Yanga ngokufanelekileyo. Sela amayeza afanelekileyo. Sela ngexesha elifanelekileyo. Sela ngendlela efanelekileyo. Yitya ngokufanelekileyo. Khathalela ukuba utya ntoni kwaye usela ntoni kwaye usela nini. Ukuba utya kangakanani kwaye usela kangakanani. Zilolonge ngokufanelekileyo. Yenza ukulolonga kube yinxalenye yemini yakho. Yenza onokwenza. Yenza okuthandayo. Kwenze futhi rhoqo. Ukwenze ngokukhuselekileyo. Lunga. Jonga inguquko zomzimba. Amehlo nokungaboni. Iinyawo nemilenze. Umlomo. Ukuziva ulungile. Khathalela uvakalelo lwakho. Ubudlelwane bakho. Impilo yengqondo yakho. Ukuphila kwakho. Lawula impilo yakho. Jonga inguquko. Cela uncedo. Nqanda usulelo. Thintela i-COVID-19. Iimpilo zethu zisezandleni zethu.